Hayırlı aqşamlar, sayğılı seyircilerimiz, vaqıt şerifiñiz mubarek olsun. Saat on doquzdan 45 daqqa keçkenini köstere, demek, efirde Meraba, Ramazan adlı leyhamıznıñ nevbetteki yayınını taqdim etemiz. Sizni can göñülden selâmlaymız ve bu studiyadan sıcaq selâmlar, güzel hoş duyğular sizge yollaymız. Keliñiz bu aqşamnı beraberlikte keçireyik. Esselâmu aleyküm, aziz canlar, sevgili dostlar, mühlislerimiz. Aqşam şerifler, hayırlı Ramazan mübarek olsun. Sevgili dostlar, bizim tüneyin dedigimiz kibi heyecanımızı ne qadar añlatsaq, onı laflara sığdıramayız. İşte, size hızmet çoq güzel. Size de ricamız, Ekranlar qarşısında evlâtları da, gençleri de yanıñıza alıp, ailece böyle, hem de şimdi sofralar qurula, sofralarıñıza da bereket, canıñıza sağlıq ve diqqatinize de quvet deyim. Çünki kerçekten de, tüneyin kene demiştik, her yıldan yıla, programlardan programa Ramazana yaqlaşan, işte, örfüne, adetine, dinine yaqlaşanlar daa çoqayması kerek. Biz de onı isteyik. Sevgili dostlar, işte, bugünki programmamıznıñ mevzusı öyle mevzudır ki, böyle incedir bu mevzu, elbette, bunı her birimiz bir tüşünmemiz kerek. Yani suizan ve hüsnüzan. Yani iyilik tüşünmek, iyiligi tüşünmek, yani suizan demek, suizan ve hüsnüzan, yani iyilik ve kötülük. Suizan aslında tersligi düşünmektir. Amma hüsnüzan iyiligi düşünmektir. Yani bizim bunda hayatımızdaki bunıñ nasıl yer aldığı, dinimizde nasıl yer aldığı, biz ne yerlerde yanlışlar yapamız, ne yerlerde doğru yapamız, bunı bilmemiz içün bir bu mevzuyu biraz açıqlamaq istedik. Sevgili dostlar, buyurıñız, telefonlar çalışa, studiyamızda ve sizlere dün dedigimiz kibi gene tekrar telefon açanda rica etem, telefon qulaqta, amma ya televizyondan uzaq ya da sesi qısılmış olsun televizion. Ve. Musafirimizni taqdim eteyik. Bugün bu mevzu üzerinde fikir yürütmek içün ve siziñ sualleriñizge cevap bermek içün bugünki musafirimiz Qırım musulmanları diniy idaresiniñ malümat neşir bölüginiñ müdiri, din ocası Emir-Asan Ümerov. Emir-Asan oca, hoş keldiñiz. Hoş keldiñiz, hocam. Sağ oluñız, Allah razı olsun. Şükürler olsun, elhamdülilâ. Aqşam şerifler hayırlı olsun sizge, bütün seyircilerimizge, elbette. Size de hayırlı olsun, hoş sefa geldiñiz. Hocam, görüşmedigimizden beri inşallah ev halqı, işte, etrafta qonu-qonşu, dostlar, böyle telefonnen olsa da, böyle haberdar olamız. Nasıllar, yahşılarmı episi? Elhamdülillah, şükürler olsun. Orazalar yahşı keteymi, hocam? Mübarek Ramazan ayı yahşı ketmekte, yahşı başladı. İnşallah, soñuna qadar böylece çıqarmız epimiz, Qırım halqı olaraq, İslâm ümmeti olaraq. Ramazan geldi, Ramazan geldi, evlere de huzur geldi ya, gerçekten de, yani böyle durumda da. Hocam, şimdi elbette ki bizim geçen yıl Ramazanlar geçti, sizlernen de görüştük, buradan beraberlikte yani onu yaparsaq çoq güzel olur. Mevzumuza girmeden evel, sevgili dostlar, geçen yıl teravihlerde olduq, Qırımı dolaştıq, studiyamızda programlar oldı, iftarlar oldı, işte, dışarıda iftarlar oldı, köylerde, qasabalarda, rayonlarda. Kimlernen körüşmiş olsaq, kimlerin hızmeti keçmiş olsa, baq, gönlümüz sizlernen beraberdir, bütün halqımıznen de. İşte, her kese ayrı-ayrı selâm-sayğılar. İşte, bu yıl biraz böyle nasip oldı, belkim, sonradan degişilir durumlar. Kene aynı ona geçerik. Hocam, siz ne dersiñiz bu meselede? Elbette, keçken yıl çalışqanlarğa biz selâm yollaymız. Alla razı olsun olarnıñ hızmetlerinden, eñ büyük mukâfatnı Yüce Rabbimizden alğanlardır. Ve bu yıl Ramazan ayında tekrar bu allarnı körip olmasaq, er kes evinde yaşasa bu allarnı, kelecek yıllarda, inşalla, tekrar-tekrar bu alnı yaşacaqmız. Hocam, çünki telefon ettiler ve telefonlarda deyler ki, biz onı göñlümizde yaşayıq. Yani, bu yıl böyle iftarlarda olmasaq da ya da kelemeseñiz de, biz nasıl güzeldi. İnşallah, yaqında kene tekrar. o durumlara, öyle sevinçlere qavuşurıq beraber. E, bu Ramazan avasınıñ böyle yaşatılmasında siziñ programmıñıznıñ da rolü bardır, elbet. Cümlemizin, hepimizin, ocam, hepimizin, hepimizin. Bizge destek olğan, yardım etken er keske teşekkürler bildiremiz ve qayd etmek isteymiz ki, bu leyhamız da Qırım musulmanları diniy idaresi ile olğan umumiy işbirlik neticesinde kerçekleştirile. Ve, sayğılı dostlar, men hatırlatam, er kün yayınımızda viktorina ola, viktorina suali seslendirile. Ve, Emir-Asan oca, sizge şimdi rica, bugünki yayınımıznıñ viktorina sualini siz aytıñız. Aysa, men böyle bir sual bereyim. Böyle qıyın sual degil, qolay bir sualdir. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemge Quran-ı Kerim qaç yıl devamında endirildi? Qaç yıl devamında nazil oldı? İşte, böyle sualge kim cevap berse, müftiyatımıznıñ belli etken ediyesini, mukâfatını alacaqtır, inşallah. Ekranda şimdi bu sual bar. Daa bir kere tekrarlañız, Emir-Asan oca. Peyğamberimizge Quran-ı Kerim qaç yıl devamında endirildi? Sayğılı seyircilerimiz, siziñ bağlarıñıznı, cevaplarıñıznı bekleymiz. Bizge telefon açıñız, yayınımız canlı, buyurıñız, bekleymiz. Hocam, eger biz aytsaq, mukâfatları alabilirikmi? Endi teşkil etkenlerden soramaq kerek. O edaletli, Bilesem, tam olaraq doğru bir şey o olmaz. edaletli olmaz ğaliba, ya? Öyledir. Buyurıñız öyleyse. Biraz düşünseñiz, qolaydır. Şimdi bizim Daa ezanımıza vaqıt var. Hocam, şimdi suizan, hüsnüzan. Elbette ki, evel hüsnüzanı demek isterik ama biz suizandan başlasaq. Aslında suizan nedir, hüsnüzan nedir? Dinimizde bunıñ yeri. Beraber, beraberce mümkün başlamağa, er ekisini añıp birden, çünki olar bir-birine böyle qarşı olğan şeylerdir. Evet. Yani birisi olsa, ekincisi yoq, ekincisi olsa, birincisi yoq. Suizan ve husnuzan bu arap sözleridir. Ya da daa doğrusı, İran tillerinden bizge keçken arap sözleriniñ şekli. Farsi ve. Yani arap tilinden fars tiline keçti, fars tilinden bizge keçti. İşte, bu sözlerniñ manası böyledir. Yani esas söz zandır. Qırımtatarca bu söz bardır, zan etmek, yani tüşünmek, bellemek, bir şeyniñ bir nasıldır olğanını tüşünmek manasındadır. Zan etmek. E, zan etmek, bellemek manasında. E. Ya da öyle olğanını tüşünmek manasında. Husnuzan degenimiz, bir şeyniñ yahşı olğanını tüşünmek demek. Suizan ise, bir şeyniñ yaramay olğanını tüşünmek. Hocam, burasında bir şey diycem. Arada böyle bir yerini de demesem, soñ geçip kite, unutıp. Hocam, şimdi, ya suizan etmek, ya hüsnüzan etmek, yani bir şeyi bellemek, bu insanın tek kendine mahsustır, ya insanın kendine ve qalbine mahsustır. Doğru mu? İnsanğa mahsus bir Yani birisi kimse, bir kimse ona sen böyle tüşün demez ki hiç vaqıt. İnsan öz içinde, tile ketirmezden içinde olan şeydir. Doğru mu bu? Men böyle aytayım, insannıñ özünden peyda ola, amma bir de bir insannıñ bir şey ya da bir insan aqqında yahşı, yaramay tüşünmesine çeşit türlü sebepler ola bilir ve tıştan da bu sebep kele bilir. Öyleyse hocam, Öyleyse suizan, hüsnüzanın sözüñizi devam etiñiz de, ona soñ girerik. Qısqaca eger aytsaq, demek ki, insannıñ nefsiniñ özünden kelmesi mümkün. Bir insan başqa insannı körgende, onıñ aqqında belli bir tasavurı peyda ola özünde. Yani birinci körgende ne tüşüne o insan aqqında, böyle ola. Ve bir insannıñ başında nasıl stereotipler olsa, ona köre tüşüne insan aqqında. Bundan ğayrı şeytannıñ vesvesesi bar, biz bilemiz, yani şeytan fısılday insanğa kimerde, yani böyle bilgenimiz kibi degil de, amma yüregine bir bilgiler kele, baq, mına bu böyledir, bu böyledir dep, nefsinen beraber. Nefs şeytanla bağlı. Bir de insanlardan kelmesi mümkün. İnsanlardan kelmesi mümkün. Meselâ, bir de bir insan, bilesiñmi, bu böyledir dey ve biz onı qabul etemiz daa soñra. Mirasan oca, şimdi bu yerde lafıñıznı böleyik, çünki iftar vaqtı yaqınlaşa. Ezan. Buyurıñız. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah. Hayya alel salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Buyurun hocam. Amin. Allahumma leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike aftartu ve savmel gadi min şehri ramadan neveytu fağfir li ma qaddamtu ve ma ahhartu. İlahi ya Rabbi tutqan orazalarımıznı qabul maqbul eyle. Amin. Amin, amin, amin. Alla qabul etsin, sayğılı seyircilerimiz. Bugün Ramazan ayınıñ endi beşinci künü. Bütün ibadetleriñizni Rabbimiz qabul maqbul eylesin. Amin, amin. Herkese... Vaqıt aman tez keçe, endi beşinci kün. Aynen, aynen ocam, doğru dediñiz. Herkese bu tileklerimiz ki, her zaman ibadetleri eñ dos-doğru vaqtında yapmayı, qılmayı, ondan da evel niyetlenmeyi nasip etsin Rabbim. Hocam, niyetlenme dedim de, bir-iki şey aqlıma keldi, halqımızdan bir-iki soru var, onı biraz soñra da sorarıq. Şimdi bizim bu sponsorlarımız var, sponsorlarımızı da unutmayıq, Allah onlardan da razı olsun, ticaretlerine bereket versin. Ramazan ayında biznen beraberler hocam, Lebo qahvesi. Sevgili dostlar, zaten her kes bilir. Deyler ki, qahveniñ rengi qaradır, amma yüzü aqartaç, aqartan şeymiş kendisi. Misafir kelende ögüne qahve qoyarsıñ ya, insanıñ yüzü ağarır yani. Öyle deyik, her kesin sofrasına güzel güzel qahve. Qave baane, asıl insanlar munasebetleriniñ tüzelmesi. Evet, suhbetlere de bahane ola ya. Şimdi, hocam, biraz evel hocamız açıqladı, sevgili dostlar, suizan nedir, hüsnüzan nedir? Bir kimse ile suhbetleşende olsun, iş yapanda olsun, nerede olsa, neredeki nefs bizinen, suizan da var, hüsnüzan da, tüşünceler peyda ola. Öz-özümüze bir şeyler. İşte bunlar, bunları anlattı hocamız. Dinimizde bunların yeri nedir? Onı bir orasını aytıñız da sonuna qadar güzelce hocam. Dinimiz ne dey bu aqta? Bunıñ aqqında mümkün qısqaca aytmağa ve daa soñra bir qaç ayet ve hadis ketirip izaatlamağa. Buyurın, hocam. Dinimizniñ emiri, yani bir de bir musulmannıñ ya da bir de bir insannıñ başqa musulman, başqa insan aqqında güzel tüşünmesi, esas olmaq kerek. Yani dinimiz bunı emir ete. Ve bir de bir kimse kesen-kes delil olmadan bir kimse aqqında yaramay tüşünmekni de dinimiz yasaq ete. Ve Tüşünmekte de qalmay, çünki bir çoq insanlar bir kimse aqqında yahşı ya da yaramay tüşünmekten ğayrı da, bu tüşüncelerini areketke, sözüne aks ettireler. Amellere aks ettire, öyle mi? Amellerge aks ete. Yani bir kimse bir başqa bir kimse aqqında yaramay tüşünse, onıñ tiline ketire. Ve buna da diqqat etmek kerek, çünki daa da ziyade günahqa kire. Emir-Asan oca, kene de siziñ lafıñıznı bölmek mecburmız, çünki endi viktorina sualine cevap keldi, seyircimizni bekletmeyik. Hoş keldi, sefa keldi, çünki biz beraber programma alıp varamız. Buyurıñız, alo. Selâm aleyküm. Ve aleyküm selâm. Aqşam şerifimiz hayırlı olsun. Er vaqtıñız hayırlı olsun. Mubarek olsun. Men cevap bermege isteyim. Buyurıñ. Sofiyevka köyünden, Sofiyevka köyünden. Şazinur Suleymanova, Quran-ı Kerim 23 yılda endi Peyğamberimiz Muhammed salâllahu ve sellem, Muhammed Mustafa salâllahu ve sellem Efendimizge 23 yılda endi. Hocam? Elbette, bu doğru cevap. Peyğamberimizge. İlk vahiy 40 yaşında keldi ve 63 yaşına qadar, ömrüniñ soñuna qadar kele edi. Da, da, Quran-ı Kerim endi tolusından. Hocam, Sizni hayırlaymız, çünki doğru cevap berdiñiz. Müftiyatımıznıñ ediyesi hayırlı olsun, inşallah. Maşallah, Mirasan maşallah. oca, biraz tanıştırıñız, ne, ediye olaraq neler? Hediyeler nelerdir? Ediye olaraq müftiyatımıznıñ kitapları bar. Şu yerde Peyğamberimizniñ nasıl olğanı, onıñ ahlâqı aqqında kitapçıq. Soñra dinimiz boyunca musulman yapacaq areketleri ya da yapmaycaq areketleriniñ degerlendirilmesi Ayder ocanıñ kitabı bar. Bundan ğayrı, bizim urf-adetlerimiz ve bidat, yani yañı şeyler, dinimizde yañı şeyler meselesi bar aqqında kitap. Daa soñra güzel bir kitap, Qırım tarihında ve medeniyetinde İslâm, Oy İslâm maşallah, dini. ne güzel. Pek güzel bir kitap. Çoq, çoq. Ve Biz bilemiz, İsmail Gasprinskiyge bağışlanğan, onıñ maarif işlerine bağışlanğan ilmiy, ameliy bir konferentsiya olıp keçken edi ve mında pek degerli materiallar, malümatlar bar onıñ aqqında. Kerçekten men bu konferentsiyada oldım ve anda çoq-çoq özüm içün yañı şeyler ögrengen edim. Ve olarnıñ episi mında bu kitapta olğan ilmiy maqalelerde yerleştirilgen. Yani burada bilim menbai yani, baqıñız, çoq güzel-güzel kitaplar, o mecmualar da var orada. Bir de taqvimle beraber, öyle mi, ocam? Elbet, olar da bulunmaqta. Ve bir dane mına böyle meşrebe. Güzel böyle merşepe var, biraz evel de göstermiştim. İşte, soñ biznen bağlanıñız, studiyamıznen, ne vaqıt kelip, nasıl alacağıñızı size söylerler. Sizni hayırlaymız bu cevap bergeniñiz içün. Alla qolay ketirsin ve şimdi hadimimizge telefon nomerañıznı qaldırıñız. Evet, qaldırıñız ki, ondan soñ işte. Teşekkürler. Maşallah, aman başında doğru cevap kelgen. Pek sade bir sual berdik biz, Vitamila hanım, yoqsa kelecek efirlerde daa ağır sual bermek kerekmi? Hocam, şimdi burada belkim sade sualdir, belkim de bilenler çoqtur. Böyle de tüşünebilirik yani. Yani Hüs, yani keliñiz böyle tüşüneyik. Yahşı tüşüneyik, e? Evet. Yani sualimiz aslında çoq da sade degil. Bilmeyen onı bilmey, bilenler var. Allah bilenlere daa çoq aytsın. Sevgili dostlar, hocam, şimdi siz biraz mevzumuzu biraz devam etiñiz de, soñ halqımızdan gelen bir-eki soru var, onları ben size soracağım. Ne qadar evel olara bildirsek daha güzeldir. Soñ, demek, Suizanı dinimiz yasaqlay. Yasaqlamaq demek, demek ki, o harammıdır? O, elbette, haramdır ve günahtır. Yani, başqaları aqqında yaramay tüşünmek, nedir ki laf aytmaq, yaramay laf aytmaq? Yani, yaramay tüşüngenini aytmaq. Yaramay tüşünmek bile günahtır. Yahşı tüşünmek ise dinimizniñ emiridir, savaptır, yani. Yani musulmannıñ asıl vasfı olmaq kerek. Şimdi Quran-ı Kerimde bir qaç ayet bar, men bir dane ayet ketireyim. Buyurıñız. Yüce Rabbimiz buyura ki, Ey, iman etkenler, bir çoq böyle tüşüngen şeyleriñizden uzaq oluñız, dey. Çünki bazı tüşüngenleriñiz iç şübesiz günahtır, dey Yüce Rabbimiz. Ve oña köre de bizim bazı tüşüngenlerimiz insanlar aqqında, olıp keçkenler aqqında yaramay tüşünsek eger, bu bizler içün günah ola bilir. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de buyura, elbet, öz çoq bir hadislerinde, bir çoq hadislerinde yaramay tüşünmekniñ günah olğanı aqqında ve yasaq olğanı aqqında dinimizce. İşte hoşgörülü olmaq, iyi düşünmek. Ocam, şimdi burada bir şey diyeceğim. Önce, evel Bir şey aqlımıza kele, ondan soñ biz tüşünemiz, doğrumı? Aqlımıza kelmesinde biz kelmesinden sorumlumıyıq? Meselâ, bir şey aqlımıza keldi, amma onı terk ettik biz, baltaladıq yani yaramay şeyi. Orada biz, yani orada sorumlumıyıq ondan? Yani onıñ cezası varmı bize? Yoq, ondan sorumlu, yani mesül degilmiz, cevapnı bermeycekmiz. Çünki bizim nefsimiz bar, bizim yani insaniy böyle instinktlerimiz bar. Bir taraftan, başqa taraftan şeytannıñ vesvesesi bar ve insannıñ aqılına türlü olmaycaq fikirler kelmesi mümkündir. Melek degilik, insanıq, doğrumı? Kelmesi mümkündir. Atta bir insan yahşı, güzel, ahlâqlı bir insan olsa da, oña türlü olmaycaq fikirler kelmesi mümkün, yaramay fikir kelmesi mümkün. Ve insan ne yapar? Ondan vazgeçer, estağfurullah aytar ya da Allahım meni böyle fikirlerden qorçala dep dua eter ve ondan vazgeçer. Amma eger de onıñ bu fikir ep kelip tursa ve insan da böyle onı tüşünip-tüşünip otursa, endi bu günahqa kirip başlay. Ele, ocam. Emir Böyle Asan deycek. Subetimizni Buyurın, devam buyurın. etermiz, çünki seyircimiz telefon açtı. Keliñiz, telefon bağını qabul Alo, buyurıñız. Selâm aleyküm. Ve aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Menim, menim bir sualim bar edi. Teheccüd namazı qaç rekât mümkün etmege? Buyurın, ocam. Teheccüd, Çoq teşekkür. Teheccüd namazı Peyğamberimiz içün, biz bilemiz, farz edi. Amma Peyğamberimizden ğayrı başqa bütün musulmanlar içün nafile bir ibadet, yani artqaç özümizden yapqanımız bir ibadettir. Ne zaman yapılır, ocam? O, geceniñ soñki qısımında yapıla, yuqlap turğandan soñ. Onıñ şartı bar. O zaman Yani, qılınır. Da, yuqlap turğandan soñ qılınmaqta. Ve saba namazınıñ vaqtı kirgenge qadar yapıla. Nefs sevmey eken onı, ya, Eki ocam? rekâttan başlay, 12 rekâtqa qadar yapılmaqta. Ve er bir insan ne qadar istese, o qadar yapar. Bu eñ faziletli, eñ saba namazınıñ sünneti kibi eñ faziletli, eñ çoq savap ketirgen ibadetlerden birisidir. Cevap çoq güzel oldı mence. Allah razı olsun ve Allahu Teala bütün namazlarıñızı ve teheccüd namazlarını qabul eylesin. Amma gerçekten de nefsin sevmedigi bir şey ya, uyqudan qalqmaq, turmaq ve gerçekten de. Nefis özüni zorlamağa istemey. E. Nefisniñ, yani Allahu Teala bizge nefisni berdi bu dünyada yaşap olmaq içün ve nefis eñ qolayını saylamağa istey er vaqıt, eñ qolayını. Öyleyse, öyleyse hocamıza teşekkür etip. Teşekkür etemiz, Emir Asan oca. Ve şimdi mevzumıznen bağlı levha olacaq. Levhadan evel men aytmaq isteyim ki, sayğılı dostlar, şimdi siz endi aileñizde sevgenleriñiz, yaqınlarıñız ile sofra etrafında toplandıñız. O-o! Seyir etedirsiz bizni. Endi yemek var. Afiyet olsun! Afiyet olsun, bereketli olsun sofralarıñız dep aytamız. Ve Kene de bizge destek olğan sponsorlarımızdan biri, Vostoçnıy buket şirketi aqqında aytmaq ister edik. Ebet, şarqiy tatlılıqlar işlep çıqarğan bu tükân Aqmescit şeeriniñ Avtomobilistov soqağında, Avtomobilistov eki adresi boyunca yerleşmekte. Çeşit-çeşit keyfiyetli, lezetli, taze bir yemekler, em luqumlar, em paqlavalarnıñ çeşitleri. Buyurıñız. Endi teşekkürler bildiremiz bu sponsorlarımızğa. Sonsuz, sonsuz teşekkürler ve bizim endi levhamıza Mevzumıznen buyurayıq. bağlı olğan levha, ondan soñ mutlaqa devam etermiz. Buyurıñız. Husn-i zan başqalar aqqında yahşı tüşünmek ve şübelenmek uzaq olmaq demektir. Dinimizde müim yerni tutmaqta. Aksine, sui zan başqalar aqqında eyi olmağan şeyler tüşünmek, olardan şübelenmektir. Bir hadisi şerifte Hazreti Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve selem, şöyle dedi, Başqalar aqqında yaramay tüşünmeñiz, çünki bu yalnış qararlarğa alıp bara. İnsanlarnıñ saqlı şeylerini araştırmañız, biri-biriñiz ile munaqaşa, duşmanlıq etmeñiz. Böyleliknen başqalar aqqında yaramay tüşüngen kimse, bu insan arqasından qolaylıqnen ğıybet yapmağa başlay, onı yaramay dep saya. Bu ise, qardaşlıq, dostluq bağlarına zarar ete, insanlarnıñ arasına menfiy islerini qoşa. Husn-i zan ise, yani eyi tüşünmek, aksine, qardaşlıq bağlarını ve sevgisini quvetlendire. Ayrıca, Bizim günahlarımız bar, Allah olarnı afu etmez, tüşünmege yañlıştır. Samimiy bir şekilde tevbe yapılsa ve insan bu günahlarnı kene yapmaq içün tırışsa, Allah isterse, onı afu eter. Allahu Taalâ tövbesi qabul olacağını ümüt etken insannı bağışlar. Böyle bir tabiat çizgisini özünde inkişaf etken birisi, kerçekten de, bir çoq güzel şeylerni qazanır. Çoq güzel levha ve Allahım yaqınki vaqıtlarda o minarelerden ezanlar ve camiler cemaata dolsun ve güzel-güzel öyle güller etrafında işte balaçıqlar çapqalayıp gezsin inşallah. Şimdi sevgili dostlar levhaya. Emegi geçen, zameti geçen er kese teşekkürler etemiz. Onı biraz açıqlayıp oturmaycam, çünki niye şimdi telefon da geldi ve halqımızdan olan sualler var. Şimdi studiyamızğa kene telefon açqan Kene telefon var. seyircimiz var. Öyleyse o telefonı alayıq, ondan soñ biraz evel levha vaqtındaki telefondaki sualini de verecem. Alo, buyurıñız. Alo, esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh. Aleyküm selâm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Buyurıñız. Ramazan aylarıñız hayırlı bolsun, Emir-Asan ocam ve Millet telekanalı. Ğaliba siz meni tanıdıñız, men Damir bey, Qalay medresesi. Qalay medresesi. Buyurıñız, buyurıñız. Ay, hoş keldiñiz, her kese selâm sayğılarımız. Buyurıñız. Epiñizge selâm olsun ve mümkün bolsa mende suallerim bar edi. Tezleştireyik, buyurıñız. Mümkün olsa añlatmağa, tesbihat namaz ne demektir ve mına meselâ bu ağırlıq, avurlıq künlerinde üyde bolamı qoñuşlarnı meselâ aqay kişilerni qoñuşlarını cıyıp bir teravih namaz ya da başqa diger namaz keçirmege? Añlaşıldı. Cevap bereyim? Sual episi bumu? E, mümkün, daa bir soracaq edim. Mına, meselâ, aytalar, aqşam iftar etmek kerek, ne küneş qavuşqanda, birinci yıldız çıqqanda iftar etmek kerek deyler. Doğrumı ya da doğru tügülmi? Tamam, ocam, añlaşıldı, ya? Soñki. Yıldız körgende Tamam. ağız açmaq, yani. Yahşı, añlaşıldı. Çoq teşekkürler, çoq sağ oluñız, Alla qabul etsin bütün ibadetleriñizni, orazañıznı. Telefon açqanını tanıdım, bu bizim medresemizde oquğan talebemizdir. İşte, Oy, memnun oldum maşallah. telefon açqanından. Alla izanlarını arttırsın. Amin. İşte, sualimiz böyle edi. Eñ evelâ, soñki sualimiz edi, yıldız körüngende, doğrumı? Soñki oydı, e. İşte, evelleri bizim halqımızda, başqa yerlerde musulmanlarda adet bar edi, yıldızlar körüngende orazanı açmağa. Ne içün böyle yapıla edi? Çünki küneş qavuşqandan soñ azçıq vaqıt beklenir edi. Eski vaqıtlarda şimdi olğanı kibi, yani bastırılğan taqvimler yoq edi. Taqvimlerde daqqasına qadar, yani vaqıtlar bellidir. Mına bu taqvimge köre de biz öyle köremiz. Ve oña köre de şimdi tutmaq daa qolaydır. Yani esaplarnen beraber yapılğan daqqasına qadar. Amma eski vaqıtlarda küneş qavuşqandan soñ ya da küneş işte tañ atmadan evel daa da erte sahur yapa ediler, temçit yapa ediler, ağız qapata ediler. Ne içün? Çünki tam olaraq vaqtı belli degil edi. Oña köre böyle rivayetler qaldı bizim ecdatlarımızdan, yani yıldız peyda olğandan soñ açmaq, amma aslında o dinimizge köre şart degil. Dinimizge köre şart, meselâ, saba namazınıñ vaqtı kirdi, yani tañ yeri ağarıp başladımı saba, ağıznı qapatmaq ve aqşam vaqtı kelgende, yani küneş qavuşqanda, ufuqnı, ufuqtan öyle keçkende o bir tarafqa, körünmegenden soñ endi mümkün ağıznı açmağa. Yani yıldızlarğa itibar etmek endi kerekmey. Daa soñra tesbih namazı aqqında soraldı. Tesbih namazı, bu nafile ibadetlerden birisi ve Peyğamberimizniñ hadislerinde keçe. Peyğamberimiz dey, er bir insan iç olmadım ömürinde bir kere onı yapsın degen bir tevsiyesi bar. Daa da sıq yapmaq mümkün. Tesbih namazı dört rekât olaraq yapıla, amma o dört rekât sırasında, işte, bölünip er bir rükün arasında 300 kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la quvvete illa billahil aliyyil azim tesbihi aytıla. 300 kere aytıla, ona köre bu namaz da bayağı vaqıt içinde, bir saatqa qadar yapıla. Peyğamberimiz yapqan edi, tevsiye etken edi, ona köre de bazı insanlar ayrı ya da cemaatnen bunı yapması mümkün. Şimdi cemaatnen teravih namazlarını qılmaq meselesinde Müftiyatımıznıñ, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ kesen-kes talimatı bar, ayın soñuna qadar, aprelniñ otuzına qadar, demek ki, bütün kütleviy namazlardan vazgeçmek ve atta dualarnıñ keçirilmesinden bile vazgeçmek emiri bar. Ve oña köre de, kim de kim teravih namazını qılacaq olsa, qomşularını toplamaq degil de, evinde özü qılsın. Evet. İstese cemaatnen qılmağa, evindeki, qorantadaki aile fertlerinen, aile azalarınen beraber qılsın, imamlıqqa tursın ve onıñ arqasında, bir er kişi olsa, imamlıqqa turar, onıñ arqasında qorantasındakiler teravih namazını qılar. Çoq teşekkür, ocam, çoq teşekkür. Talebeñize de buradan çoñsuz teşekkürler. Bütün talebelere orada, bizim yeğenimiz de oquy şimdi Qalayda. Hepsine Alla küçlü izan versin. Gelecek hocalar onlar ve beraber hızmet etmekler nasip etsin. Hocam, şimdi keliñiz mevzumuzu devam etmezden bu. Halqımızın soradıqlarına cevap vereyik ki, bir an evel cevap olsun da, biz de geciktirmiş olmayıq onıñ cevabını. Buyurıñız. Arqadaşım birisi dedi ki, sabah evden çıqam, ola, her kün degil amma, çıqam, öyle ola, aqşama qadar, belkim de on birlere qadar ola, amma 90 kilometrden çoq gitmeyim amma, dey, elli-altmışların arasında da ola yürem. Eger, dey, böyle 50-60 kilometr arasında tahminen, böyle aqşama qadar yürsem, saat on birlere qadar soñ eve qaytsam, men niyetleneyimmi, niyetlenmeyimmi, bu mene nasıl olur, dedi. Böyle cevap bereyim men. Eñ evelâ, dinimizge köre oraza, Ramazan ayında oraza tutmamaq içün sebep olğan yolculıq, bu 90 kilometr ve ondan ziyadesine ketmek. Yani aslında bu üç künlük mesafe dep belgilene. Er künde, yani Yayan bir kimse yürüyecek olsa, da, er kün 30 kilometr keçecek olsa orta qarar, demek ki, 90 kilometr ola. 90 kilometrden az olsa, ne qadar da aylansa etrafta, istese öz köyünde, istese etraftaki köylerde, bu sebep degil orazanı tutmamaq içün. E, eve qaytmayıp, ne qadar istese dolansa, demek ki, böyle uzaqlıqqa ayrılmağan olsa, orazasını tutmaq kerek. Ve bundan da ğayrı, eger 90 kilometr ve daa uzaq bir yerge ketse bir insan bile, Orazasını tutmaq daha faziletlidir. Çünki künümizde öyle ağır şartlar yoq. Ne içün yolcu olğan kimselerge izin berilgen orazanı başqa künge keçirmege, bu künde tutmayıp başqa künde tutmağa? Çünki evel yolculıqlar pek ağır edi. Amma künümizde yolculıqlar ağır degil, maşnanen ketemiz ya da başqa bir vastanen ketemiz ve ona köre de, elbette, oraza tutsaq daa da yahşıdır. Çoq teşekkür, ocam, çoq teşekkür. Alo, telefonımız var, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm studiya. Ve aleyküm selâm. Alıp barıcılar. Sağ oluñız. Aqşam şerifiñiz ve Ramazan ayıñız hayırlı olsun. Er vaqtıñız. Tutqan orazamıznı Alla qabul etsin. Amin Men bir cümlemiz. şeyni aytacaq olaman ve sual berecem. Buyurıñız. Meni tamırlarım Büyükonlardan. Özbekistanda Fergana vadiysinde yaşadıq. Oraza vaqtıda Biz qomşu qızlar evma-ev cire edik ve türkü ayta edik Ramazan aqqında. Bir ev saibi bizge bir-eki kapik, yo tandır lepeşka, konfet bere edi. Sözlerini hatırlaysıñızmı, sözlerini? Aytarım şimdi. Bir Buyurıñız. tatar oca, oca kommunist bar edi, qomşumız. O bizni söge edi, quva edi. Biz ise oğa kirmey edik, qorqa edik. Türküni öyle edi türkü. Ramazan aytıp keldi eşigizge, Hudayım oğul bersin beşigizge. Eşigiñizdayda oy kördik, amadan sizni boy kördik. Boyvoça çilon beriñ, oturıp çıqıñ, oturıp çıqıñ, 70 tovoq toldurıp çıqıñ. Ana, aytacağım, evelde Qırımda öyle adet bar edimi? Sağ oluñız, Qurmandan sizge balaban selâm. Bütün Qurmana selâm sayğılarımız olsun, evimizdir Qurman. İşte, bütün dostlara, şimdi ne güzel, ocam, baqıñız, em de Buyurıñız. Buna cevap berecek olsaq, Ramazan ayı kirmesinen böyle balalarnıñ yürmesi aqqında men şahsen eşitmedim, amma qartlarımızdan bayram künleri kelgende, bayram, Oraza bayram, Qurban bayram künlerinde balalarnıñ öyle kezip, kapik, bir qaç kapik ya da bir qaç konfet ya da tatlı bir şeylerniñ böyle olarğa berilmesi aqqında eşitken edim. Men bellesem, Ramazan ayı kirgende de ola bilir edi bu, yani böyle bir adet. Çünki aynı böyle bir mantıqnen yapılğan areket. Ocam, şimdi baqıñız, bu sualler evel de olmuştı ve geçen programda Tair ocaya verdiler bunı, dün dedim men. O da dedi ki, Nurizin ağa yırcıdır, ona sorañız, o böyle şeyleri bilir. Amma men de tünevin bir ilâhi kibi, amma Hoş keldiñ Ramazanı oquycaq edim, biraz vaqtımız yetmey qaldı. Amma qırımtatarcasını men Söyledim, mana bilgenler olsa, telefon etsinler. Tatarcası, qırımtatarcası varmı dedik. Sanatşunaslara, tarihçilere sorduq. Er kese mana buradan tekrar aytam, eger olsa, söyleñiz. Amma men eşitmedim. Qıdıramız, amma şimdilik daa tapmadıq. Öyle adet çeşit milletlerde var. Hatta ğayrımüslümlerde, slavyanlarda, onlarda da var. Kalidavat deyler olar. İşte böyle şeyler var, türkçesi var. Bugün nasip olsa, eger inşallah imkân olsa, o Hoş keldiñ Ramazanı yırlamaq isteyim, inşallah, eger Tamila hanım vaqıt verse. Bizim yayınımız devam etmekte ve, elbette, yayınımıznıñ devamında şimdi kene de mevzumıznen bağlı olğan bir levha olacaq. Qısqa levha, keliñiz beraber Levhalardan boşanamayıq işte. seyir eteyik de, soñra devam etermiz. Buyurıñız. Yüce Rabbimiz bütün insanlıqqa yol kösterici olaraq Quran-ı Kerimni arapça olaraq endirdi. Buña Quranda şu ayetler işaret ete, İşte böylece biz onı arapça bir Quran olaraq yolladıq. Taha suresi, on üçünci ayat. Quranda olğan mücizeviy tatlılıq, güzellik ve pek yüksek edebiy zevq ancaq onı diqqatnen oquğanlar añlap olurlar. Onı oquğan kimse doğrudan-doğruğa Allahnıñ sözüni diñlegen ve Allah ile muhatap olğan demektir. Bu çoq şerefli muhataplığı qazana bilmek içün Qurannı oqumaqnı ögrenmek kerektir. Sevgili Peyğamberimiz siziñ eñ hayırlıñız Qurannı ögrengen ve ögretkendir, buyurıp Quran ögretmekni büyük faziletine işaret etti. Sevgili Peyğamberimizniñ eñ büyük mücizesi Qurandır. Çoq kimseler sadece Qurannı diñlep, bu güzel söz asla bir insan sözü olamaz, bu ancaq Allah kelâmıdır, dep musulman olğanlar. Elbette, degil bir insan, bütün insanlar toplansalar, Allahnıñ sözü qadar güzel ve mükemmel bir söz aytıp olamazlar. Quran buña şu ayetnen işaret ete, Ant olsun ki, insanlar ve cinler bu Qurannıñ bir benzerini ketirmek içün toplansalar ve bir-birine ve destek olsalar, kene de onıñ benzerini ketirmezler. İsra suresi, 88-nci ayat. Bizler de Allahnıñ emirlerini ve Efendimizniñ imayetini olğan Quran-ı Kerimni ögrenmelimiz, oqulmalımız, añlamalımız ve ayatımızğa keçirmelimiz. Güzel levhamızı da seyir ettik. Sağ olsunlar emegi geçenler. Hocam, şimdi burada sualler var. Şimdi bir aile. Sevgili dostlar, elbette mevzumız var, amma burada sual da var ki, onlar bizim boynumuzun borcudur ona cevap verdirmeye. Kendileri, onlar slavyan ailedir, apay-aqay müslümanlardır. Adam sordu, ayağı yaralanmış, Allah qorusun, ve sarılı, ayağınıñ bütün bu podyom deymiz ya, bütün ayağı öyle bintli. Dey ki, men şimdi namaz abdestte nasıl olur, o, o dey sarılı ve men onı açamam, çıqaramam. Her eki künde bir de perevâzka dey. Abdest nasıl yapabilirim, dedi. Ondan soñ diger soru geçeceğimiz. Buyurıñız, ocam. Allah şifasını bersin, elbette, inşallah. Eger bir kimseniñ sarğısı olsa, yani sarılğan yarası olsa ve ona suv toqundırmağa zararlı olmasa, meselâ, yani yuvmağa zararlı olsa, sağlığına zarar ketirecek olsa, amma sarıq üstüne suv azçıq toqundırmaq zararlı olmasa, mesh etilir. Mesh etmek, yani sılaq qolnen üstünden böyle keçirilir. Üstünden keçirilgenden soñ, qalğan yerleri, abdest yerleri yuvulır, başı mesh etilir ve böylece abdesti tam olaraq sayılır, amma bu bir namaz vaqtı içün qabul oluna. Yani bu özürli abdesti sayıla ve ona köre bir namaz vaqtı içün sayıla. Demek, her namaza ayrı-ayrı abdest alması kerek. Er namazğa degil, er namaz vaqtı içün. Meselâ, öğle namazınıñ vaqtı içinde öğle namazınen başqa namazlarnı qılmaq mümkün, amma ekindi namazınıñ vaqtı kirgende, endi yañıdan abdest almaq kerek. Ve eger suv üstüne ıslaq elnen keçirmege bile zararlı olsa, aysa onı da yapmaz. Sadece qalğan yerlerini yuvar. Anladım, hocam. Elbet, olar şimdi bunı añlamazlar. Men soñradan telefonda söyleycem, amma halqımız da eşitsin ki, öyle durumda olanlar varsa, Allah hastalara, hastalıqlara hayırlı şifalar versin. Amin. Her kes bu durumda olanlar da bilsin. Şimdi, hocam, oraza. Ne dedi bilir misiñiz? Dün çoq ağırmış yarası, aynı qardaşımız. Çoq ağırdı dey ve men gecesi, dedi, temçite turmaq, endi turdım, gecesi uyandım. Amma ağrısına şey dep dayanamazdım da, biraz ağırdı. Ve men dedim ki, oraza tutmaycam bugün, tutmayın da, çünki şey içmek, ilâc içmek, ağrı kesici, obezbalivayuşçiy, onıñ içün men tutmayım dep niyetlen, böyle tüşündim, dedi. Bir müddet o tüşüncede edim, soñ eki-üç daqqa qalanda yüregim etmedi, gönlüm etmedi, orazaya niyetlendim, dedi. O ile evelki niyetimi, o tutmamazlıq niyetimi iptal ettim, dedi. Şimdi bugünki tuttuğum orazaya, dey, baq. Bugünki orazaya onıñ zararı oldumı er angi bir, o niyetim dedi, tutmamazlıq. Buyurıñız. Yoq, olmadı. Yani soñki niyet esas ola bu yerde. Yani insan ibadetten evel nasıl niyet, yapayım niyetinen yapacaq olsa, elbette o itibar etile ve oña köre de bu niyetinen yani orazası qabul ola. Amma eger bir de bir kimseniñ yani bir yarası olsa ve o ağrısa, eger sağlığına zarar ketirmeycek dayın ağrı olmasa, yani pek şiddetli ağrı olmasa, orazanı tutmaq kerek böyle bir insan. Eger onıñ alına yaramay kelecek olsa, çünki öyle ağrılar bar, insannı küçsüz tüşüre, o vaqıtta oraza tutmamağa sebeptir bu. Sağ oluñız, ocam. Sağ oluñ. Teşekkürler, Emir-Asan oca. Ve studiyamızğa telefon açqan seyircimiz bar. Buyurıñız, alo. Alo. Alo, selâm aleyküm, aqşam şerifler hayırlı olsun. Ve aleyküm selâm, her vaqtıñız hayırlı olsun. Emir-Asan oca, Nuriddin, O keçen kün de, bugün de soraylar ki, özbekçe Ramazan ayı keldimi eşigiñizge, Hudayım oğul bersin eşigiñizge deyip soylar da. Ya. Bunıñ tatarcası bar. Barmı? Ramazan şır-şır etken aylarında, Ramazan şır-şır etken aylarında doğar ferman, Lâ ilâhe illallah, Muhammed Medinede, ya Ramazan deyip böyle özümizin tatarcası bar edi, lâkin bugün de unutıldı, men size bir beyitni söyleyim. Ekinci bir şey de, bu teravi vaqtında Hoş keldiñ Ramazan deyip er tervihada bir beyit, bir beyit ilâhi söyler ediler, on beşinden soñ Elvida, ya şehri Ramazan deyip gene bir ilâhi bar, onı da söyler ediler. Sağ oluñız, var oluñız. Siz de sağ oluñız, var oluñız. Amma mümkünmi, telefonuñızı qaldırıñız, şimdi men biraz tanımadım da, telefonuñızı qaldırıñız, men alayım, soñ size telefon açacağım, çünki bizden halq bekley onı. Onı, şimdi bugün, dün bugün boş elnen gelmedik amma, qırımtatarcasını tapmamız kerek, ille, inşallah. Sağ oluñız, telefonı qaldırmay unutmañız. Aslında, böyle, yani hayırlamaq içün kelgende, Ramazan ayıñız hayırlı olsun, deseler de, o yeterlidir, yani balalarnıñ ediye alması içün. Çoq sağ olun. Amma, elbette, bunıñ belli bir böyle şiir şeklinde aytılması daa da zevqlıdır. Evet, ocam, e, maqamnen, ya. Şimdi, ocam, burada bir şey aqlıma keldi. Çay qalabalığı severmiş. Qalabalıq olıp çay içmek bir başqa şeymiş. Amma. Sponsorlarımız aqlıma keldi de, güzel iş yapaylar da, amma qahve tek oturıp, düşünip, böyle düşünerek qahve yudumlamaq, o başqa şeymiş yani. Qahve tekligi severmiş, böyle düşünce ile tek qalmayı. Onıñ içün arada tüşüncelerde böyle oturıp qahve içiñiz ve bizim sponsorlarımıza Lebo markasına ve onı iş yapanlara hepsine teşekkürlerimiz. Çoq sağ oluñız ve elbette böyle qoqulı, lezetli qave başında em yaqın dost ile samimiy subet de güzel keçer. Sayğılı seyircilerimiz, siz bilesiñiz ki, biz er yayınımızda endi Leylâ oca Seytmemetova bizim ocamızdan ders qoyamız, yani Quran-ı Kerimni oqumaq ögretken dersler ve şimdi o dersniñ vaqtı keldi, keliñiz beraber seyir eteyik. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Siz Qoranı ögrenem rubrikanı seyir etesiñiz ve biz sizni beşinci derste qarşılaymız. Evelden olğanı kibi, biz endi siznen ariflerniñ çoğusını keçtik, şimdi ise azı qaldı. Keliñiz, endi siznen, sayğılı teleseyircilerimiz, bu ariflerni tekrar eteyik. Elifbeniñ birinci arfı elif arfıdır, ekinci, b arfıdır, üçünci, t arfı, soñra ise f, peltek arfımız, hatırlağanımız kibi, soñra cim arfı, soñra ise h. Ha arfı, üstünden bir noqtası bar. Nevbetteki arfımız D arfı. Nevbetteki Zel. Hatırlağanımız kibi, bu da peltek arflerden biridir. Soñra ise Ra ve Z. Bu arıflerni biz siznen keçken dersler çerçivesinde keçtik, şimdi ise yañı arıflerni ögrenmege devam etecekmiz. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim nevbetteki arıflerni ögreneyik. Nevbetteki arıfımız P arıfıdır. P arıfı, qattı arıflerden biri ve onı böyle qattı bir sesnen aytmaq kerekmiz. Ve hatırlağanımız kibi, er bir arıf kelimeniñ başında, ortasında ve soñunda farqlı biraz yazıla. Keliñiz, bu T arıfınıñ da farqlı yazılışlarını da ögreneyik. T arfı kelimeniñ başında aynı böyle yazılır, amma mında böyle bir şeyçigi olur ve nevbetteki arflernen bağlanır. T arfı kelimeniñ ortasında böyle bir şekilde yazılır, yani evvelki olğan arflernen ve soñraki olğan arflernen bağlanır. Ve kelimeniñ soñunda böyle bir şekilde yazılır ve evelden olğan arıfnen bağlanır. Bu arıf qattı aytqanımız kibi ve onı qattı bir sesnen aytmaq kerekmiz. T arıfından soñra V arıfı kele. Keliñiz onı da yazayıq. Böyle bir şekilde yazılır, yani aynı T arıfı kibi, amma mında bir noqtası olur. Böyleliknen, V arfı kene de qattı arflerden biridir ve aynı zamanda peltek arflerden biri. Böyleliknen, bu arfnı biz tilimizniñ ucunı tişlerimiz arasında azıcıq çıqarıp ve V dep aytmaq kerekmiz. V arfı kene de böyle kelimeniñ başında böyle bir şekilde yazıla, aynı T kibi. Kelimeniñ ortasında böyle bir şekilde yazılır ve kelimeniñ soñunda böyle bir şekilde yazılır. Böyleliknen, T ve V arfleri Bir-birlerine oşaylar, qattı arfler, amma kene de ayrı bir seslerni bizge köstereler. Bizim nevbetteki arflerimiz ayn ve ğayn arfleri. Asılında, bir baqıştan baqsaq, pek ağır bir arfler, amma kene de vaqıt keçkence, inşallah siz de alışqance, bu arfıñız güzel bir şekilde sizde de çıqar. Böyleliknen, ayn arfı böyle bir şekilde yazılır. Ayn arfı eki satırda yazılır ve böyle bir satır kelse, üst qısmı üstte qalır, böyle qurucığı ise satırnıñ astında qalır. Ayn arfı kelimeniñ başında böyle bir şekilde yazılır, yani sadece üst qısmı qalır. Kelimeniñ ortasında böyle bir şekilde yazılır, böyle. Evelki olğan arflernen ve nevbetteki arflernen bağlanır ve kelimeniñ soñunda böyle bir şekilde yazılır. Yani evelki olğan arfnen bağlanır. Ayn arfden soñra ğayn arfı kele, kene de o da qattı arflerden biridir. Ğayn arfı kene de ayn arfke pek oşay, amma üstünden böyle bir noqtası kele. Ğayn arfı de satırnıñ eki satırnıñ üstünde yazıla. Üst qısmı üst qısmında qalır, quyrucığı ise satırnıñ astında qala. Böyleliknen ğayn arfı kelimeniñ başında böyle bir şekilde yazıla, kelimeniñ ortasında böyle bir şekilde yazıla ve kelimeniñ soñunda aynı ayn arfı kibi böyle bir şekilde yazıla. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, biz bugün dersimiz çerçevesinde siznen daa yañı dört arfni keçtik. Keliñiz, bu arflerni tekrar eteyik. Bugünki keçken arflerden birisi bu, T arfı, nevbetteki. Zı arfı, peltek arfımız, Ayn ve Ğayn arfleri. Böyleliknen, inşallah, biz de yavaş-yavaş derslerimiz çerçevesinde arap elifbesini ögrenmege devam etecekmiz ve qısmet olsa, inşallah, Yüce Rabbimizniñ kitabını da oqumağa ögrenecekmiz. Ve soñunda, sayğılı teleseyircilerimiz, Peyğamberimizniñ sözlerini hatırlatmaq isterdim ki, sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bir hadiste şöyle buyurdı, İnşallah, qıyamet kününde Qurannı oqumağa bilgen ve Quranğa köre yaşağan bir balanıñ ana-babasınıñ başlarınıñ üstünde öyle parlaq bir tac olacaq ki, Er kes bu insanlarnı körip, peyğamberler olsun, evliyalar olsun, bu insanlarğa suqlanacaqlar. Çoq sağ olsun, Leylâ ocamız, teşekkürler bildiremiz. Çoq sağ olun. Elbette, Leylâ ocamızğa teşekkür bildirmege isteymiz. Çünki şimdi bilesiñiz, bu künlerde yuqunçlı hastalıq ortada olğanda bir çoq ocalarımız Mına böyle onlayn şeklinde ya da televideniye vastasınen halqımızğa din derslerini bermekteler. Ona köre de kim göñülli olsa, öz telefonlarınen, kompyuterlerinen buyursınlar, qoşulsınlar, em Millet telekanalını baqsınlar. Yani bu künlerde bile onlayn şeklinde Quran-ı Kerim oqumağa ögrenmek mümkündir. Çoq sağ oluñız. Ve bu arada men şimdi bizim sponsorlarımızğa, Vostoçnıy buket şarqiy tatlılıqlarnı işlep çıqarğan şirketke ve tükânğa teşekkür bildirmek isteymiz. Mında sofrada da nümüneler bar, em luqumlar, em paqlavalarnıñ çeşit-çeşit çeşitleri ve qavaltılar. Ve qayd etmek isteymiz ki, Vostoçnıy buket tükânı Avtomobilistov soqağında, Avtomobilistov 2 adresi boyunca yerleşmekte. Teşekkürler bildiremiz bizge destek. Elbette ki, sofralarıñız da tatlı olsun, hayatıñız da tatlı olsun, deyik, Tamila hanımnıñ lafına qoşulamız. Ve burada bir şey aytmaq isteyim, bu şimdi balalar evde ya, bütün analara, hususen analara Alla yardımcı olsun, Alla sabır versin, çünki balalarnen beraber, işte, Em analarğa, em babalarğa dep aytayıq. E, babalar biraz, evet, olar da evdedir, doğru. Amma er şeyniñ bir hayrı vardır. Elbette ki, Alla yardımcı olsun. Ocalara da, evlerinde oturıp ders veren böyle fen ocalarına. Ocam, şimdi mevzumuzu biraz az vaqtımız var da, şimdi suizan ve hüsnüzanın, yani yahşı tüşünmek, yaramay tüşünmek, hayatımıza nasıl tesir ete, insanın nesline nasıl tesir ete, bu aqta hem dinimizden, hem Hayattan devam etiñiz, buyurıñız, ocam. Biz ayttıq ya, işte, söz yaramay tüşünmek meselesi aqqında ya da yahşı tüşünmek meselesi aqqında er bir musulmannıñ diqqat etmesi kerek olğan hususlardır. Ve bir çoq kereleri insan, meselâ, suizan yapsa, bir kimse aqqında yaramay tüşünse, onıñ bu tüşünceleri ancaq sözde qalmay, ancaq fikirde qalmay, sözge de keçe. Ve böyle olğanda büyük fitnelerge ve insan arasında böyle yaman munasebetlerge yol aça. Bu da eñ birinci qomşulardan başlana, ya, eger qomşuya eger. Eñ yaqınlardan başla. Kimnen çoq munasebet olsa, qomşularnen, soy-sop arasında böyle darğınlıqlar ola ve saire. Elbette, er bir musulman sözüne diqqat etmek kerek. Çünki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ayta ki, er bir insan, er bir musulman ya hayırlı bir şey aytsın, ya da sussun, yani bir şey aytmasın. Ve oña köre, elbette, er bir musulman öz sözüne diqqat etmek kerek. Başqa bir hadisinde Peyğamberimiz dey ki, İnsanlarnıñ çoqusı ceennemge alıp alıp ketecekler, alıp barılacaqlar, çünki olar söz ile günah işlegenler. Yani, insanlarnı ceennemge alıp barğan eñ büyük organlarından, yani eñ büyük tesirli olğan organ bu insanlarnıñ tilidir. Ve oña köre tiline muqayt olmaq kerekler, elbet. Bir çoq, men ne içün bunı aytam, çünki bir çoq semetdeşimiz ya da böyle, böyle dinden belki yahşı ögrenmegen bu meselelerni bilmeyler, amma söznen bir çoq günah işleyler. Men yaramay bir şey yapmayım dep tüşüneler, amma aslında bir kimseni sözlerini ıncıtalar, bir kimse aqqında yaramay bir laf aytalar, bir öşek aytalar ve saire. Öyleyse, hocam, size bir şey soracağım. Şimdi birazdan soñ, elbette ki, bizim bu Yırlaycağımız şey var, onı da yırlayıq, çünki söz verdik halqımıza. Bugün de vaqıt olmayıp qalsa. Ocam, suizan aqlına keldi, amma soñ suizan yaptı insan. Onıñ tövbesi varmı? Elbet tövbesi bardır, çünki er bir günahtan tövbe etmek mülkündir ve Allahu Teala bütün tövbelerni qabul ete. Sadece. Eger Allahqa bir kimse inanmasa, ya da Allahnen beraber başqasından bir şey istese, yani şirk etse, Şirk. ortaq qoşsa, onı Allah bağışlamay, dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Ve qul aqqını bağışlamay Allahu Teala. Yani Evet. bir kimseniñ aqqına biz kirdikmi, demek ki, onı bağışlamaz. Ona köre de biz tövbe etemiz, Allah bizni bağışlasın dep. Amma bir kimseniñ aqqına kirgen olsaq, bir kimse aqqında yaramay tüşüngen olsaq, bir kimse aqqında yaramay laf aytqan olsaq, o adamdan elâlıq soramaq kerek. Bir şey aqlıma keldi, ocam, Allah razı olsun, bir çoq yaramay insan eken. Yaramay insan olduğu içün hakim kendisi, sudya, ve çoq insanları yersiz ölmesine sebepçi olmuş. Soñ kendine geldikten soñ insanlardan dey ki, meni bağışlañız, vaqtında böyle-böyle oldı da, eger seni bağışlasaq, dünyada bağışlanan insan qalmaz. Bağışlanmayan insan qalmaz, eger seni bağışlasaq. O da dey ki, Bağışlañız ki, dünyada bağışlanmayan insan qalmasın. Onıñ hatirine bağışlañız meni, dey. Sevgili dostlar, şimdi burada rejissörlarımıza diycem, mikrofonıñ sesini versinler. İşte men Hoş keldiñ Ramazanıñ türkçesi var, bunı bir yırlaycam ve soñ devam ve soñuna varacamız. Buyurıñız, mikrofonı veriñiz. Hoş sefa geldin sen bize, Şeref verdin evimize, Oruç tutmaq hoştur bize, Sefa geldin can Ramazan, Oruç tutmaq farzdır bize, Sefa geldin sen Ramazan. Sen ayların sultanısın, Cenneti açan qapısın, Cehennemden azatçısın, Sefa geldin ya Ramazan. Her yıl misafir gelirsin, Her evde bir ay qalırsın, Bu ümmetin sevincisin, Sefa geldin ya Ramazan. Bülbül misal geldin bize, Gökten rahmet ener bize, Hatırlatır yoqsulu bize, Sefa geldin can Ramazan. Hatırlatır hastayı bize, Sefa geldin ya Ramazan. Haq yolladı, geldin bize, Nur doldurdın qalbimize, Huzur geldi evimize, Sefa geldin can Ramazan. Huzur geldi hepimize, Sefa geldin ya Ramazan. İşte, yerine yetirdik ya Allaha şükür dedigimizi ya, söz verip yerine yetirememek Bugün nasıl yuqlardım, eger bunı yetiştirmeseydim? Bu Türkiyede Ramazan kirgende balalarnıñ oquğanı ilâhiymi? Türkiyede de, bizim Aqısqalılarda da, Sovetler Birliginde de işte bunı ilâhiy olaraq da böyle toplumlarda da söylerler. Bunı kibi çoq var. Biraz qısqarttım men. Çoq sağ oluñız. Bugünki yayınımız endi soñuna yaqınlaşmaqta yavaş-yavaş. Emir Asan oca, bir daqqa devamında seyircilerimizge ne tilemek ister ediñiz? Buyurıñız. Elbette ki, bu mubarek Ramazan ayınıñ eñ güzel şekilde keçmesini ister edim men. Ve tilegim budır ki, em maña, em bütün dindaşlarıma Ramazan ayını Peyğamberimizniñ tevsiyesi boyunca keçirmege, kündüzleri orazanen ve geceleri teravih namazlarını qılıp, çünki biz böyle yapsaq, bayram kününe qavuşacaqmız, inşallah, ve Ramazan ayında tutqan orazalarımız, yapqan namazlarımız bütün günahlarımıznıñ bağışlanavına sebep olacaqtır. Er keske bunı niyet, bunı tileyim ki, Yüce Rabbimiz yapqan günahlarımıznı bağışlasın. Çünki söznen de, Fikirimizniñ de, fikirimizde de, yani suizan yapıp, kimerde yaramay tüşünip günahqa kiremiz. İşte Yüce Rabbimiz bu günahlarımıznı Ramazan sayesinde afu ve mağfiret eylesin, cennetine qavuştırsın, razılığına qavuştırsın inşallah, yaqınlarımıznen beraber. Bugün bizim musafirimiz oldıñız, Emir Asan oca. Çoq sağ oluñız, teşekkürler Çoq teşekkür, ocam. Allah razı olsun. Muvafaqiyet tileymiz, sayğılı dostlar. Yayınımız soñuna keldi. Sağlıqnen qalıñız. Mevzumızı bitiremedik amma, Allaha emanet oluñız, sevgi ile afiyet içinde oluñız. Yarına qadar körüşmek üzere deyik. Allaha emanet oluñız.